Гагра инхо 1997 шықәса рзы ииз ауаҩы ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала иарбоу ацәгьоура идрыԥхьаӡалоит. Аҩӡба Гәдиса Руслан-иԥа даанкылоуп закәан шьаҭада хымцабџьари аџьаԥҳаны амазаара, насгьы алагаҩагара азы гәҩарас дҟаҵаны. Иаанкылаз иитәу автотранспорт Муруго аимдараан, ашьҭахьтәи аҭатәарҭаҟны иԥшаан 10 миллиметрак иҟоу акалибр змоу апатронақәа 10 рыла еиҵаҵаз асистема Макаров иаҵанакуа атапанча зҭаз асумка. Иара убасгьы амашьына аидара аҭаҵарҭа аҭыԥ аҟны амилициа аусзуҩцәа ирыԥшааит иԥаршеиз аҳәынҭқарратә дыргақәа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны ишьақәыргылан иԥшааз атапанча зхәы кьаҿу абџьарны ишыҟоу, азауад аҟны ишҭыжьыз, атехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, ахҭырҟьаразы ишеибагоу, аџьаԥҳаны акәзар, ишеибашьыгоу. Аусеилыргара мҩаԥысуанаҵы атәылауаҩ Аҩӡба иахәҭоу ахымҩаԥгашьа еилыркаан, аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша.